Vitneskja var innan KSÍ alls fjórar frásagnir að leikmenn eða aðrir sem störfuðu fyrir sambandið hefðu beitt kynbundnu eða kynferðislegu ofbeldi á síðustu 11 árum. Brugðist hefði verið rétt við í þremur þeirra. Flutningskerfi Landsnets fullnýtt og ekkert svigrúm til að bregðast við sveiflum, segir framkvæmdastjóri. Á hverju ári tapast raforka sem nemur rafmagnsnotkun 100.000 heimila. Fimm skotárásir hafa verið gerðar í Kaupmannahöfn undanfarna viku og hafa þrír látist í þeim. Lögreglan útilokar ekki að árásirnar tengist uppgjöri glæpagengja. Sóttvarnareglur verða óbreyttar í tvær vikur samkvæmt ákvörðun nýs heilbrigðisráðherra. Ef ómikron afbrigði reynist ekki eins hættulegt og upphaflega var talið, gæti verið hægt að draga úr takmörkunum innan tveggja vikna. Talið að margra milljóna tjón hafi orðið í ráðhúsi Akureyra þegar vatn flæddi stóran hluta hússins í nótt eftir að krani gaf sig. Komið sæl. Tveir fyrirverandi formenn KSÍ eru gagnrýndir í skýrslu úttektarnefndar ÍSÍ ofbeldismál sem ratað hafa inn á borð sambandsins. Vitneskja var innan KSÍ alls fjórar frásagnir að leikmenn eða aðrir sem störfuðu fyrir sambandið hefðu beitt kynbundnu eða kynferðislegu ofbeldi árunum 2010 til 2021. Helstu niðurstöðu skýrslunar sem er 107 síður og byggð á viðtölum við 80 manns eru að vissulega hafi verið vitneskja innan KSÍ frásagnir af hópnauðgunarmáli þar sem tveir þáverandi landsliðsmenn komu við sögu. Yfirlýsingar Guðna Bergssonar þáverandi formanns KSÍ sem komu fram í fjölmiðlum síðsumars hafi verið villandi hvað það mál varðar og leitt til afsagnar hans. Að öðru leiti verður ekki séð að það hafi verið sem sagt vitneskja innan stjórnar eða það að starfsfólk og framkvæmdastjóri hafi verið sátt við þessa yfirlýsingar formannsins. Það fundum við heldur ekki nein merki til þess almennt önnur í formannstíð Guðna Bergssonar að það hafi verið ykkur sérstök þöggunar eða nauðgunarmenning umfram það sem almennt gerist í íslensku samfélagi. Úttektarnefndin gerir athugasemd við og telur óeðlilegt að Geir Þorsteinsson, þáverandi formaður KSÍ, hafi árið 2016 leitað til almannatengils í kjölfar þess að hann frétti af því að lögregla hafi verið kölluð á dvalarstað landsliðsmanns vegna grunsemda heimilisofbeldi á grundvelli þess að það varðaði einkalíf hans en ekki KSÍ. Það gilda auðvitað ákveðnar reglur sem leiða bara landslögum hvernig KSÍ getur tekið við tilkynningum og til marks það þá getur KSÍ til dæmis ekki samkvæmt persónuverndarlögum verið að fjalla eitthvað út frá nafnlausum tilkynningum. Það voru 80 viðtöl og ég var með í 79. Ég myndi allavega segja að það hefði verið betra ef að hefði verið skýrari viðmið það hvernig ætti að taka á svona málum. Það hefði vissulega hjálpað. Og ég fagna þessari vinnu sem að fyrirstjórn KSÍ setti í gang af því að mér þetta bara mjög mikilvægt. Þannig að við erum búin að fá í hendurnar bara mjög vel unna og vandaða skýrslu sem að mun nýtast okkur mjög vel í þeirri vinnu sem að framöndan er og við erum í rauninni sem hafin er og mun halda áfram. Það var svona ímyndar hrun en það er nú margt í þessari skýrslu sem að allavega svona við fyrstu sýn, eins og ég sagði áðan, ég er ekki búin að skoða hann, en kannski bara við fréttatilkynningu nefndarinnar sem að gera það nú að verkum að þetta er nú kannski ekki alveg svona slemt eins og margir héldu. Hvað viltu segja við fórnarlömbin? Ná, ég er bara auðmjúk gagnvart þeim og bara þetta er erfitt fyrir það og ég veit það alveg að þetta er ekkit létt að koma að tala með þessi mál. Þannig að ég er bara með þakklæti í hjarta. Heldurðu að sé einhver fórnarlömb sem líti kannski á þessa úttekt og þessa niðurstöðu úttektarnefndarinnar sem bara blauta tuska andlitið? Hefði viljað ganga lengra og fá harðari niðurstöðu og meiri þá aðgerðið í kjölfærið? Við tökum þetta mjög alvarlega. Þetta er flókið og þetta er erfitt en þetta er bara eitthvað sem að verði komið í lag hjá KSÍ, hjá íþróttahreyfingunni og ég held að þolendur eiga geta verið öruggir þegar þeir leita til okkar og öruggir í því að við munum taka þeirra málum. Árlega fellur til ónýtt raforka sem samsvarar afkastagetu kröfluvirkjunar og ástæðan úrelt flutningskerfi. Framkvæmdastjóri hjá Landsneti áætlar að á hverju ári tapist 10 milljarðar króna vegna þessa. Landsvirkjun ætlar að skerða nú þegar afhendingu á raforku til stórnotenda vegna raforkuskorts og annmarka á flutningsgetu. Landsnet hefur ítrekka bent á að vegna byggðalínu sem er yfir 50 ára gömul að hluta gangi erfilega að uppfylla markmið raforkulaga en hún ræður vinna við 5% af þeirri orku sem er framleitt í landinu. Helsti flöskuhálsin er á þeim hlutalínunar
sem liggur á milli norður og austurlands yfir á suðvesturhornið. Því miður er þannig að flutningskerfi okkar er ekki nægilega vel búið til þess að ráða við alla orkunotkun í landinu þegar á reynir. Og við höfum séð mörg dæmi þetta, það til dæmis hafa verið fréttir atvinnutækifæri sem ekki geta orðið vegna þessa sama. Ef við líkjum svo við, hvað maður segja, rútu sem færi hringin í kringum landið, þá getum við sagt að núna síðan í sumar hafa bara verið setið í öllum sætum í rútunni. Kannski einhvern tímann einhver staðið líka. Og þetta er ekki fyrsta skipti sem það gerist. Það reglulega erum við að nýta flutningskerfið alveg í botn. Það eru orðið bara hefðbundin rekstur hjá okkur því miður. Og það þýðir að sjálfsögða sveigjanleikinn er engin eða þarf eitthvað meira. Og þegar sveigjanleikinn er engin þá fer orka forgörðum. Áætlað er að takmarkanir í flutningskerfinu drægjur vinnslugetu kerfisins sem nemur alltaf 500 gigavattstundum. Það samsvarar orkunotkunum 100.000 heimila sem eru 2/3 allra heimila á landinu. Þessi tala var svona 300 gigavattstundir hérna fyrir nokkrum árum síðan, svona 400, nú erum við farin að sjá þetta vera 500, þannig að þetta er vaxandi vandamál. Og þetta er eitthvað orka á við það sem er framleitt í allri kröflu eða svartsengi. Þannig að þetta er ein virkjun sem fyrir inn í þarna forgörðum. Og það er ekki bara orka sem tapast heldur líka peningar. Eingöngu ef við horfum á orkuverðið þá erum við að þetta komið vantalega yfir 2 miljardar. Ef við horfum á afleita tekjur og hérna áhrif að þá erum við komin yfir 10 miljardar. Uppbygging nýrrar byggðalínu hófst árið 2019 áformaðir að hún verið komin í gagnið eftir 10 ár en framkvæmdir hafa gengið hægar en áætla var. Það þarf að spýtila á hana og klára þetta og það er það kannski helst sko okkar, hvað maður segja, okkar innlendu opinberu ferli sem er að tefja okkur. Skipulög og framkvæmdaleyfi sveitafélaga, það er mat á umhverfisáhrifum, það eru leyfi frá öðrum eftirlitsstofnunum. Þetta er mikið sem þarf að klárast í undirbúningi og ég vil nú leggja áherslu á það að þetta snýst ekki það að vandi getli verka. Við viljum endilega gera hlutina vel og vanda okkur en það þarf að vera svona góður framgangur í verkefninu. Hörður Arnarson, forstjóri Landsvirkjunar, það lá fyrir að þessi skerðing tæki gildi í janúar. Af hverju eru það þessu núna? Það voru bara helgina mjög krefjandi aðstæður. Það var slegið framleiðslu met út af mikilli eftirspurningskerfinu og svo voru það svona tvö atvik, annars vegar var það annar orkuframleiðandi sem var að koma með átt að koma vel úr viðhaldi sem að tarðist og svo bilaði vel hjá okkur í Búrfelli. Þannig að við mátum stöðuna þannig að það þyrfti að grípa til þess núna strax í þessari viku. En nú hefur flutningskerfið ítrekað ekki ráðið við þetta hlutverk sitt en þið hafið ekki skerst afhendingu raforku fyrir en nú. Af hverju er það? Er það út af þessum ástæðum sem þú telur upp? Það er svona grundvallar atriðin tvö þar eru það sem gera þessa aðstæðan mjög krefjandi er það að eftirspurn eftir raforku er með allra mesta móti sem að stórnotendur hafa aukið mjög notkun sína eftir efnahagskreppuna og síðan er núna líka vassárið við byggjum náttúrulega raforkukerfi mikið á vassorkuverunum að innrennsli í lónunum sem í sumar var mjög slakt sérstaklega á Suðurlandi, það er mjög ójafnt, veðrið var mjög krefjandi og þá var það mjög slæmt að við gátum ekki flutt, það var mjög hlýtt fyrir austan, en við gátum ekki nýtt okkur út af flutningskerfinu. En þetta samblandar alltaf mikill eftirspurn og slöku vassári. En nú er ný ríkisstjórn við völd hérna síðan fyrir rúmri viku, er hún að beita ykkur þrýstingi? Nei, þetta er nú bara staðreyndir sem við erum að vinna eftir, sko, við getum ekki sem breytt. Eða þið að beita hana þrýstingi, kannski frekar? Nei, þetta er nú ekki þannig, þetta er nú bara það kvarta samt að manni? Þetta er nú bara sem staðreyndir í rárkerfinu, það er staðreyndir þar sem menn geta bara að skoða lónstöðuna bara á netinu hver hún er, og menn geta að skoða álag á kerfinu, þetta er að slá sem met í álagi viku eftir viku, og við erum í mjög slöku vassári, þannig að menn horfa bara á vassstöðun í Þórsvatni, sem er bara á heimasíðunni hjá okkur, þá er það algjörlega augljóst af hverju að vera að gera þetta. En hvað fyrir orðspor Íslands og ótrygg raforka hér á landi? Já, þetta er sem alveg innan sem rekstrar viðmiða landsvirkjunar. Við sendum í svona kerfum sem við skipulöngu, þá er það skipulagt þannig að við erum með ákveðna samlingsgetu sem við getum og við getum afhent alla forgangsorkunna. Mm-hmm. En til þess að nýta kerfi sem best, þá bjóðum við líka upp á skerðanlega orku. Og það er bara þannig að þegar það er full lesta kerfi og það kemur slakt vassár, að þá er skerðanlega orkan skert. Rétt í lokin, hvað mun þetta standa lengi? Það mun þanglega fá góður rigningur upp á hálendinu, en ef að það gerist ekki fyrir inn í vor, að þá mun þetta alveg standa fram á vor.
fram á vor. Hörður Arnarson, forstjóri Landsvirkjunar, takk kærlega fyrir útskýrðu fyrir okkur hér í myndinu. Já, takk fyrir. Og við höfum ekki alveg satt skilið við þetta mál því ósamstíga ríkisstjórn í orku og umhverfismálum getur orðið til þess að draga þessi mál enn frekar á langinn. Þetta segir þingflokksformaður Viðreisnar. Ljóst sé að bregðast verði hratt við og vega og meta ólíka hagsmuni. Fundur hófst á Alþingi í dag og óundirbúnum fyrirspurnum þingmanna til ráðherra var það fyrsti fyrirspurnatíminn á þessu kjörtímabili. Þingflokksformaður Viðreisnar segir fréttir af skerðingu á raforkudreifingu ekki ófyrirséðar. Ég hef áhyggjur af því og við að ósamstíga ríkisstjórn í þessum málum, umhverfis- og orkumálum, munu vera til þess að draga enn frekar akkurat þessa slæma stöðu á langinn. Það er eiginlega bara hræðilegt að hugsa til þess að við erum að sóa með yfirfalli, til dæmis í hálslóni, þeirri orku sem dygði til að keyra loðnubræðsluna nú í komandi vertíð, út vertíðina. Hanna Katrín segir nauðsynlegt nú að vega og meta ólíka hagsmun og nú verði stjórnvöld að vera samstíga. Vilhjálmur Arnarson formaður umhverfis- og samgöngunefndar sagði í hádegisréttum að mistekist hefði að byggja upp raforkukerfið og nú verði að bregðast hratt við. Þingmenn Miðflokksins vöktu athygli á því á Alþingi í dag að fráfarandi umhverfisráðherra hefði gefið grænt ljós á friðlýsingu Dranga í Árneshreppi rétt áður en hann skipti um ráðherrastól og sagði fjölmargir þingmenn vinnubrögðin afar undarleg að afgreiða slíkt í skjóli nætur. Fjármálaráðherra mælti fyrir frumvarpi sínu um breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaganna og fer það frumvarp síðan til umfjöllunar í efnahags- og viðskiptanefnd. Samkomutakmarkanir verða óbreyttar næstu tvær vikur samkvæmt ákvörðun í heilbrigðisráðherra Viljums Þórssonar. Hann bindur voni við að hægt verði að aflétta höftum innan þessara tveggja vikna og að minni takmarkanir verði jól og áramót. Viljum Þór kynnti sína fyrstu reglugerðum sóttvarnir að loknum ríkisstjórnarfundi í morgun þar sem hún var samþykkt. Áfram mega mest 50 manns koma saman en 500 að undangengnu hraðprófi. Þá er einsmetra regla í gildi og grímuskylda þar sem ekki er unnt að verða við henni. Vínveitingastöðum er áfram gert að loka á ákveðnum tíma og fjölda takmarkanir í gildi á sund og íþróttastöðum. Reglugerðin gildir í tvær vikur. En munum og bindum vonir við að geta slakað til fyrr ef að gögn benda okkur á það sé óhætt. Er þetta í samræmi við minnisblöð sóttvarnalæknis? Já, þetta í fullkomnu samræmi við það. Það ennþá töluvert margir sem að smitast á hverjum degi, töluvert fleiri en við hefðum vilja sjá. Að sjálfsögðu vilja sjá þessa þróun ganga hraðar niður en við höfum séð, en ég stið heilbrigðisráðherra fullkomlega í því að framlengja þessar aðgerðir tvær vikur. Við sjáum það að notkun hraðprófa hefur hins vegar hjálpað okkur gríðarlega við að halda samfélaginu gangandi. Viljum segir að ef framkoma gögn sem sýna að omikron afbrigðið sé ekki jafn skætt og upphaflega var óttast, verði þetta slaka á aðgerðum innan tveggja vikna. Já, það eru vísbendingar um það. Það eru góðar vísbendingar. Við vorum í jólakúlu í fyrra eða þú ert bjartsýnn á að það verði ekki núna. Ég vona bara að við njótum öll sem mest aðventunar í samvistum við hvort annað en förum alveg. Þrír hafa látist og þrír til viðbótar særst í fimm skotárásum á Kaupmannahafnarsvæðinu frá því á fimmtudag. 12 hafa verið handtekni vegna þessara mála, en lögreglan hefur ekki vilja fullir það að árásirna tengist. Tvær skotárásir voru í sveitafélaginu Herlef á Kaupmannahafnarsvæðinu í nótt. Fyrst var 25 ára maður skotin í höfuðið. Hann var fluttur á sjúkrahús en er úr lífshættu. Tveimur tímum seinna fannst svo maður á þrítugsaldri skammt frá látinn af völdum skotsárs. Þrjár aðrar skotárásir hafa átt sér stað á Kaupmannahafnarsvæðinu undanfarna viku. Á fimmtudag var 27 ára maður skotin til bana í Nörrebró. Á föstudagsmorgun var skotið á tvo við Íslevtorg í Röðofre. 17 ára búlgarskur drengur lést og 28 ára maður særðist. Og á laugardagskvöld var skotið á 39 ára mann á kaffihúsi við götuna Óbúlevardin sem liggur á mörkum Fredriksberg og Nörrebró. Hann er enn í lífshættu. Á blaðamannafundi lögreglunar í dag kom fram að hald hafi verið lagt bæði á eggvopn og barefli, hass og harðari efni í tengslum við árásirnar. Leitað hafi verið á 25 stöðum og 12 manns hafi verið handteknir. Lögreglan lítur málið alvarlegum augum og hefur brugðist við með því að hafa löggæsluna sýnilegri. Vores mobile politistation vil være langt mere synlig i gadebilledet, plus at vi også sætter ekstra mandskab i form af ekstra patruljevogn og ekstra nærpoliti på gaderne, simpelthen for at være mere tryghedsskabende. Vitað er að eitt fórnarlamba árásarna var með tengsl við glæpagengi, en lögreglan hefur ekki viljað fullið að neitt að öðru leiti tengsl árásarna. Der kan være flere hypoteser om, hvem de er og hvad der kan være sket, og der udelukker vi ikke, at den her hændelse kan have sammenhæng med andre banderelaterede hændelser.
Fundur forseta Rússlands og Bandaríkjanna sem hófst klukkan 3 í dag að íslenskum tíma stendur enn. Búist er við að Joe Biden og Vladimir Putin ræði stöðuna við landamæri Úkraínu og Rússlands. Talið er að þar séu 90.000 rússneskir hermenn. Rússar segjast ekki ætla að gera innrás en vilja staðfestingu á að landið gangi ekki í Atlantshafsbandalagið. Putin og Biden hafa ræðst við 5 sinnum síðan Biden tók við völdum fyrir tæpu ári. Good to see you again. Unfortunately, last time we didn't get to see one another at the G20. I hope next time we meet, we do it in person. Jón Gunnarsson telur sig njóta trausts sem dómsmálaráðherra og ætlar að láta verkin tala í embætti. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins segist ekki skilja gagnrýni á skipan Brynjars Níelssonar sem aðstoðarmanns Jóns. Skipan Jóns Gunnarssonar í embætti dómsmálaráðherra hefur verið gagnrýnd sérstaklega meðal baráttuhópa gegn kynbundnu ofbeldi. Við erum auðvitað að glíma við mjög viðkvæma málaflokk hérna og ég mun ekki gefa eftir í því að takast á við þau verðugu verkefni. Þið munum sjá það í verkum mínum að ég mun taka því mjög alvarlega. Telurðu geta byggt upp traust á þér í þessu embætti? Ég tel að sé traust á mér í þessu embætti, þó einhver hópur fólks hafi aðra skoðun. Raddirnar urðu enn háværari þegar Jón skipaði svo Brynjar Níelsson fyrirverandi þingmann Sjálfstæðisflokksins sem annan aðstormanna sinna. Brynjar hefur verið umdeildur fyrir ýmis ummæli í gegnum tíðina. Hann lagði fram frumvarp sem heimilaði fangelsisrefsingu fyrir svokallaða tálmun sem Jón studdi og bæði Brynjar og Jón greiddu atkvæði gegn þungunarfrumvarpinu sem þótti mikilvæg réttarbót fyrir konur. Þá hefur hann mótmælt hörðum refsingum fyrir vændiskaup og talað ofstæki og fasisma í nafni feminisma og MeToo. Ég svara því bara þannig að það ég sem ráðherra og Brynjar aðstoðarmaður. Þegar þetta skrifað hafa hátt í 2000 manns skrifað undir áskorun til forsætisráðherra að Jóni verði vikið úr embætti dómsmálaráðherra. Stjórnarsáttmálinn algjörlega skýr í þessum efnum. Þar stendur til að gera úrbætur meðal annars á réttarstöðu brotaþola og halda áfram að vinna í þeim málum sem hefur verið unnið mjög ötullega að. En hefur einhver áhyggjur af því að skipan hans valdi ákveðnu vantrausti bara á kerfinu og stjórnsýslunni? Já, hann hefur sjálfur sagt það að hann muni leggja sig allan fram í þessum efnum og hérna muni reynast traustsinsverður og ég treyst honum til þess að standa til því. Ég bara áttu mig alveg á því hvert þú ert að fara þegar hún spyr hvort að það séu einhverjar hömlur á því hvaða verkefni þessi nýkjörni þingmaður getur tekið að sér. Við erum nýbúin að framkvæma lýðræðislega kosningar hérna á Íslandi og mér sömulegis ómögulegt að skilja hvað átt við með það að Brynjar Níelsson sé ekki hæfur. Ég bara átta mig ekki á því. En mér finnst þessi spurning þín algjörlega út í hött. Þetta er svona kannski það sem að fólk er að velta fyrir sér í samfélaginu? Ég myndi nú ekki segja það, þetta sé það sem fólk er almennt að velta fyrir sér, en ég held að þú sért að tala hérna fyrir hönd svona lítils minnihluta hóps og það er bara sjálfsagt fyrir hann að hafa sína skoðun. Ég er bara algjörlega og fullkomlega ósammála þessum sjónarmiðum. Og í Kastljósi í kvöld á ræðir Einar Þorsteinsson við Jón Gunnarsson nýskipaðan dómsmálaráðherra. En það varð mikið tjón í ráðhúsinu á Akureyri í morgun þegar vatnskrani á efstu hæð hússins gaf sig og vatn rann niður allar hæðir. Tjónið hefur ekki verið metið að fullu en gera má ráð fyrir að það hlaupi á milljónum króna. Þegar fyrstu starfsmenn ráðhúsins mættu til vinnu í morgun tók á móti þeim foss sem rann niður tröppur hússins. Slökkviliðið var strax kallað á vettvang. Það var krani í eldhúsinu í mötuneytinu sem sprakk í einhvern tímann í nótt og mikið vatn sem flætti hérna fjórðu og þriðju og aðra hæð og miðri með húsins. Vatnið komur kaldavatnsleiðslu sem er betra en ef heitt vatn hefði flætt. Og það er talsvert tjón, það er svona eftir að koma frekari ljós en svona við fyrstu sýn þá erum talsvert tjón. Slökkvilið og starfsfólk ráðhússins hjálpuðust að við að þurrka upp vatnið. Búið að koma upp blásurum sem verða látni ganga næstu daga. Starfsemi í húsinu hélst nokkurt veginn eðlileg og skjöl eða pappírar virðast ekki hafa orðið vatnsflóðin að bráð. Já, þetta er gríðilega tjón. Þetta nær alveg niður í kjallara að fjórðu hæð sko flóðið. Það var alveg 10 cm vatnjan á gólfum. Byrjað var strax í morgun að rífa niður innréttingar sem vatnaði komist í. Og loftaefni og svo einhver gólfefni og hurðir og væntal og opna einhverja veggi. Svo lyftu stokkurinn, það fór mikið vatn í hann og alveg von í kjallara. Og tjónið það mikið og mun taka talsverðan tíma að laga skemmdir. En þetta er samt örgulega 10 milljóna.
Hóp einangrun getur skipt sköpum og jafnvel bjarga lífi eldra fólks sem greinst hefur með COVID og glímir við aðra sjúkdóma, segir framkvæmdastjóri hjúkrunar á Eir. Þar opnaði í dag sérstu COVID-deild í annað sinn. Fyrstu tveir COVID-sjúklingarnir koma á Eir í dag en þar pláss fyrir 10. Deildin liður í að minnka álag á Landspítalann. Flytja þurfti dagþjónustu fyrir fólk með heilabilun til að koma deildinni fyrir á hjúkrunarheimilinu. Eldra fólk getur komið á deildina þegar erfiðasti hjalli veikindana yfirstiginn en líka þeir sem ekki þurfa á sjúkrahús. Getur ekki verið heima hjá sér einangrun og hefur þá kannski ekki önnur hús að venda heldur en á sérhæfða hátæknideild Landspítalans. Þannig að þar munar hvert pláss. Ólafur segir deild sem þessa henta til dæmis sjúklingum með heilabilun betur en sjúkrahús. Það hefur hreinlega ekki skilning á af hverju þetta svona. Eða það sá skilningur að breytast yfir sólarhringin með svona, sem maður segir, mismunandi vitrænni getu, eins og í órásástandi. Getu valdið óþarfa áralega, óþarfa lyfjagjöf til að róa niður og svona. Við erum handvissum það að einangra í svona hóp einangrun hefur svo sefandi áhrif á sálina. Þórdís minnist sérstaklega tveggja sjúklinga frá síðustu opnun deildarinnar. Við sátum í raun og veru með þessar konur bara í fanginu og hérna og sko gáðum þeim kvíðastillandi sintum félagslegum þörfum þeirra og vorum bara með þar í algjörum bómil og þessar konur lifðu af og ég handviss það að það hefði ekki gerst á Landspítalanum í einangrunar herbergi. Þá var boðið upp á að aðstandendur gætu komið í heimsókn í hlíðarbúnaði í uppundir hálftíma til að bæta líðan fólks og það á líka gera núna. Og þá að veðri, suðaustan 3 til 10 metrar á sekundu á morgun og stöku jél sunnan og vestanlands, en bjart norðaustan til það bætir í vind og úrkomu á suðvesturhorninu síðdegis og byrjar að snjóa á austfjörðum seint annaðkvöld. Hiti verður og undir frostmarki, en Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Þrír Íslendingar voru valdir í úrvalslið Evrópumótsins í hópfimleikum sem framfórum liðna helgi. Landslið Íslands í greininni voru heiðruð í dag. Breiðablik mætir Real Madrid í seinni leik liðana í meistradeild Evrópu á morgun. Þjálfarinn vill sjá fyrsta mark liðsins í riðlakeppninni í leiknum. Norðmaðurinn Magnús Carlsen kominn í góða stöðu í einvíunum heimsmeistaratitilinn í skák. Hann vann sinn þriðja sigur í einvíunu í dag. Já, þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Vitneskja var innan KSÍ alls fjórar frásagnir að leikmenn eða aðrir sem störfuðu fyrir sambandið hefðu beitt kynbundnu eða kynferðislegu ofbeldi á síðustu 11 árum. Brugðist hefði verið rétt við í þremur þeirra. Flutningskerfi Landsnets fullnýtt og ekkert svigrúm til að bregðast við sveiflum segir framkvæmdastjóri. Á hverju ári tapast raforka sem nemur rafmagnsnotkun 100.000 heimila. 5 skotárásir hafa verið gerðar í Kaupmannahöfn undanfarna viku og hafa 3 látist í þeim. Lögreglan útilokar ekki að árásirnar tengist uppgjöri glæpagengja. Sóttvarnareglur verða óbreyttar í 2 vikur samkvæmt ákvörðun nýs heilbrigðisráðherra. Ef ómikron afbrigði reynist ekki eins hættulegt og upphaflega var talið, gæti verið hægt að draga úr takmörkunum innan 2 vikna. Þá er þessum fréttatíma ljúka, næstu frétti verði sjónvarp og útarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. Við munum einnig á rúv appið, en við viljum að segja þetta gott að sinni, verðið sæl.